Moge zodi 1 thiañ faile, añárattún 1 thiañ fa foribo. Moge ze raitta, añárattún e rait fa foribo. Moge zendilla gorí tarár ei ki hoó de environment ore cúndor gorí tará lofan goré, añárattún añára iín añára goríbolla ekkán cúzuk táa foribo. Iínor zodi bada óile añára iínolla tíaiyóre zuddó lorai goijjón de yián añárar hók. Añí Mastor Rahman, añár torfóttu Rohingya bái boin zedún asé, fúnore salam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Toi aziya onorár muntu añí tulító saidde duiyán jinis, ekkán óilde añárar foriso, dui nombor óilde añáráttu añáráre hodún sual gorá foribó de, hodún sual. Toi ehón añí añárar foriso óinore buzái. Añáráttu sairgán foriso asé. Ekkán óilde ki añára manúic, musolman. Dui nombor óilde añára Arkanor Arkanniya. Tin nombor óilde añára Bormar. Sair nombor óilde añára refuji. Te óile añárar foriso hísabe sairgán foriso asé. Foila cót manúic hoilé, manúic Allar sristi, añára Allar banda ókkol, duniya agagurar mazé añára manúic hísabe oinno manúic zendilla asé, endilla dórmo, hormo goríbolla añáráttu rait asé. Añárar femili bañdon, añáráttu sosaiti bañdon, añáráttu nizor dec nize hókumot goron, nizor balbaccáre tulon, nizor dórmo giyaré ki hoó de nizor ei ancient civilization ore fali rakón. Iín óilde añárar rait ókkol, ze duniyait zedún manúic asé, ókkolottu rait yián asé. Te yiánot zodi hono bada óile, badáttu súraibálla dorhar óile, ítara loi lorai goríbálla to añáráttu hók asé. Dui nombor óilde añára Arkanor manúic. Arkanor mazé añára sára Mog Rakáin ókkol asé, Muruk ókkol asé, Sak ókkol asé, Kuki ókkol asé, ar bout dilla cúñço cúñço Boruwa asé, Kamma asé. Ítara ókkol miliyóre añárar Arkan. Te Arkanor mazé ziyóto añára ókkol mili yián añárar Arkan. Arkanor manúic añárar bútore ezzon ezzon no forók, no forók ói no faribó. Moge zodi 1 thiañ faile, añárattún 1 thiañ fa foribó. Moge ze raitta, añárattún e rait fa foribó. Moge zendilla gorí tará dórmo hormore goré, añárattún endilla dórmo hormo goríbolla buli añáráttu rait fa foribó. Moge zendilla gorí tarár ei ki hoó de environment ore cúndor gorí tará lofan goré, añárattún añára iín añára goríbolla ekkán cúzuk táa foribó. Iínor zodi bada óile añára iínolla tíaiyóre zuddó lorai goijjón de yián añárar hók. Añára zedún rait no fai, etún goron, añáráttu juddo jehád goron, struggle goron, yián añárar hók. Tin nombor óilde ki, añára Bormar citizen. Borma zeéñtte óiye 1947, January 4 tarík, edin óite Bormar zedún manúic asé, Borma óite, Mog óite, Cán óite, Kachin óite, Bormar zedún manúic ókkol zendilla e decót citizen óiye, añára ítarar fuan fuan citizen, 1 thiañ hom ó no, 1 thiañ beci ó no. Ain kanun mozin añára eriya citizen de tolla, uggúa citizen ttu ziyán hók asé, añárattún yián fa foribó. Uggúa citizen ókkol ttu zeén niki ei nizoré sómolibólla, nizoré basaibólla, nizoré goríbolla ki asé hoódde yián, añárattún yián táa foribó. Zodi yián no táile yián nainsaf, nainsaf ólla, nainsaf hoódde yiánoré mani tón, mani zan nano yián nainsaf. Hétolla añárar zodi nainsaf óile, nainsaf yiánottú añára basibólla buliyóre, añárattú ki gorá foribó? Ziyán gorá foribó, yián gorónan añárattú rait. Toi arekkán óilde, ehón añára, arekkán bes añárar forisoye, añára praye 40 lak hañsá-hañsi Rohingya así de, kintu praye 3 lakor uore manúic decór baire. Refuji hísabe asé, diaspora hísabe asé, illegally asé, bout dile gorí asé. Toi yián añára óiye de na, añára ówa faiyé de. Ehón añára er 3, 4 lak, 40 lak hañsá-hañsi manúic asé de decór bútore 5 lak ó nai. Hétolla añára de uggúa refuji hísabe, diaspora hísabe, ze zegan, ziyót así, yiántu añárar cúndor gorí táibolla, añárar dórmo hormo gorí faribólla, añárar fuzzire leháfora gorá faribólla, añárar koumor haz goríbolla, añárattú full rait asé. Ei raittán añárattú faibolla, añárattú cesta goríbar añárar daitto asé. Yián óilde añárar forisoy. Zita Channel. Acá raikkúm.